¡Ya salió! ¡Ya salió! ¡Ya salió, güey! ¡Ya salió! ¡Ya salió! ¡Échale, agárrenle! ¡Vámonos! ¡Ya salió! ¡Ya se armó! ¡Ya salió! ¡Ya salió! Ahí va ya, ahí va ya. No, ya salió. Ya salió. Chino. Ya, Patino. ¿Ya vas a hacer hoyo ahí, Chuy? Ayúdenle de aquel lado. ¡Vámonos por el frente! ¿Qué me cuentan de qué se aproximará, morro? Felipe, desde ayer el camión no entró, Contreras. Se quedó atascado en su mismo charco principal. Contreras. Mira, Contreras, todo lo que tuvimos que maniobrar ahorita. Ya salió. Ya salió. Se atascó en su mismo charco principal el carajo. Ya entró, morros. Bandolero. Ya entró, papá. La unión hace la fuerza. La unión hace la fuerza, ya entró. Que vean que también no es tan fácil. Que no ven que es tan fácil. Ya salió. Ya salió. ¿Cómo de que no? Y luego en su propio charco, hundido en su propio barco. Ahí está, cucaracho. Ya mañana seca, güey. Ya mañana seca. ¿Desde dónde? Desde México. ¿Cómo se llama? Francisco Hernández. Huehuetoca. Carita sangrada. Huehuetoca. Ahí estamos. Ya se armó. Guerrero Miss. Guerrero Miss. Ya se armó, papá. Guerrero Miss. Ya se armó, mira. Fuerte que la unión hace la fuerza. Ya salió, morros. Ya le echamos grava, le echamos de todo, pero salió, salió. Saluditos. Le echamos ganas, ya salió. Oye, le echamos ganas, dice que la mía de blanco, güey. Ya salió. Entonces el que te quedó. El que traicionó el charco. Me traicionó. Salimos todos, ya sacamos el camión. Ya salió. Aquí grábame, mándate a traer la red colas, Julián. Tráiganse un recolas. Julián, ¿qué te tomas, papá? Ya están listas las vaporeras, papacito. Las vaporeras, papacito. Los medios. Las vaporeras. Los medios. Acomoden, morros, que las vaporeras ya están listas. Las vaporeras ya están listas. ¿Te imaginas por dónde tiene que cruzar? Chiqui, ahí está, carnal, ya salió. Sí, dile a Chano, a Lupita, a Nancy que te den la camisa. Ya acabamos, ahora sí acomoden la pista de dance. Acomódense la pista de dance, morros. ¿Quién va a venir a echarse un tamalito? Atolito. Ay, papá, un atolito ahorita. Ay, güey. Ay, güey. Vamos acá adentro que las mujeres están cocinando. ¿Ya, ¿a qué horas están listos? ¿Sí están listos a las 8 de la noche? No. ¿A las 9? Sí. Me parece bien. Para que salgan de la escuela los niños. Los chambeadores salen a las 8. Necesitamos que los chambeadores salgan a las 8 y se vengan a las 9 y ya estén aquí. Ok. Doña Silvia, ¿a qué horas está la papa, hija? ¿Les vas a hacer atolito y qué más, hija? Ya están los tamales de azúcar. Ya están los tamalitos de azúcar, a ver. Ay, güey, ay, güey. ¿A qué horas que se vengan? ¿Qué horas son ahorita, hijo? Son como las 4. A las 7, ¿no? Como a las 7. Vamos está bien a las 9, 8, ¿no? Para que cuando salgan de la escuela. Ya que salga mi niño. Cuando salgan de la escuelita, ahora sí ir a su atolito, tamalito. Cadáver, acción, mi rey. Acción. Ya están las mujeres ahí dando. ¿Qué me cuentan de la Chapis y la Vanessa? ¿Qué me cuentan de las que iban a venir a ayudar? Más cuento que novela y teatro, pero bueno. Ay, papá, ya de Celaya. Chavos, ahora sí, la pista de danza, bárretela, papá. Bárrete la pista de baile tiene que estar alineada. No, aquí, güey. Ahora sí no me los enlodes, güey. Ya la carpa ya está lista.
Ya la carpa ya está lista. Por razón no me miran desde allá, éralo. Sí, también hay. ¿Cuántos kilos son? 50 elotes a 50 personas. Adelante, un elotito por cabecita. Sí, adelante. Me dijo Lalo que iban a hablarle a alguien que les trae la leña. Ahorita le digo, comadre, Murray, necesito que se acomoden, por favor, la pista de dance. Bandolero, la pista de dance la queremos lista, porque los tamales ya van a estar, papá. Véngase, ya van a estar los Espérate, son de salsa verde, salsa roja. de rajitas no hay. De rajitas. Y luego también atolito, mi rey. Atolito, mi rey. Que se arme la pista de dance. Que se arme la pista de dance, por favor, cada vez. Que se arme la pista de dance. Que se arme. Vénganse sin comer, por favor. Al que vaya a venir, vénganse sin comer, por favor, de preferencia. Ahorita no coman. Estamos en el charco Brian, Karen, vénganse sin comer. Sin comer, papá. Vénganse sin comer, por favor. Vénganse sin comer. Vénganse sin comer, chavos. Ahora sí la pista de dance, cadáver, que quede lista. Que quede la pista de dance lista. Se atascó el pirata móvil en su mismo charco. Los Pampers de Cuernavaca, Morelos. Tultitlán, Ciudad de México. Saludos de San Luis Potosí. Para Piratero. Botitas carniceras, Birren, cómprale esas pinches botas carniceras, cabrón. Mira, ¿cómo estás? Mira, no le compré Irving. mataperros. Irving. Estas madres aquí hasta carretera meten, güey. Estos hasta carretera meten. Sí, ve. A la goma las bushi. Ya llegó el famoso demo, los mopes la farmacia. Saludotes, 15 de septiembre, ya nos vamos a las caritas la bella. Primeramente Dios. Órale, se quedó atascado ayer, no pudo entrar. Ya llegó con las tripas de Puebla, de fuera, digo. Chavos, vénganse sin cenar. Que se vengan sin cenar, Chucky, su atolito, papá. Ahorita, espérate, güey, hay que ordenar un poquito aquí, güey. Ordena un poquito, güey. Ponte un guacho. Ay. Que se arme la pista de dance. La gente de Iguala Guerrero, Ángel, Rosas. Ah, no es Rosas. Véngase, hijao. Irving, aquí estamos en tu humilde casa, Irving. ¿Qué crees que se atascó el camión, Irving? Zamora. Acomoden bien, chavos. ¿Qué pasó, Irving? Acomoden. 4 de la mañana. ¿Y qué tal estuvo el pasito del barril? El paso del barril fue el que se llevó la noche. El paso del barril se llevó la noche, lobo. Mira, tú tráele su caguamita a mi golea que anda seco, güey. Y lo demás te lo de chescos, güey. Mámale, chavos. Porque el tiempo se va de volada. Guerrero Mix. Ahí está mi Guerrero Mix, desde La Joya, Colombia. Piratero de corazón, papá. Huevo. Mi Guerrero Mix. Este es piratero de corazón y no de ocasión, papá. Siempre ha creído el sonido pirata y no lo hemos fallado. Siempre para allá y para acá. La Joya, Colombia. El pan es presente. Goliat, ten cuidado, te vaya a salir una hernia, güey. ¿Cuál hernia, güey? 1, 2. Tijuana 664.
Bocamiño, va que va. Irving, mándame el saludo a Irving, San Luis Potosí. Suena bonito, suena sabroso. Ya nos vemos, San Luis Potosí, el rey del mole. Suena el chiquicha. Ahí va. Ah, no manches, ese de ahí bata bien, ¿Adentro qué? ¿Pones unos cuantos, Lalo, de esos? ¿Unos 4? 4 de esos adentro, ¿no? 2 pues. No, pon 4 bajos y 4 medio. Producciones Bubas Pirateros, sonido Mr. Cala. Haz caso, cabrón. Haz caso. ¡Ey! Queditas para que no molesten a los vecinos, güey. No molestes a los vecinos, güey. No, a los vecinos. No molesten a los vecinos. No molesten a los vecinos, güey. No aguantan los chalanes, hay que tener cuidado con los chalanes, no aguantan la chinga. A ver si es cierto ahora que andemos con la producción. A ver si salen chalanes. Felipe Contreras. Están bien grandes los medios, Felipe, pero sí se oyen bien. A ver. Hoy Goliat, ya dijeron, dicen, ese está bien acá, dice, esos medios se carga uno solo. Ya si me chingo uno solo, pero ¿por qué los dejo que trabaje? Ustedes échenle, güey, por eso este sonido es diferente, este sonido es muy diferente. Para Leti Camaro, nos vemos mañana, 21 aniversario de La Clave, primero Dios, allá nos vemos, Siboné. Va que va, carnal, y no chalán, aquí se le llama equipo. Tan pesados, Ricky, también pesados, güey. Ese Guanatos es especialista, era. Mañana, mi gorito, mis, allá nos vemos con Siboney. Allí nos vemos en Chimalhuacán mañana. A ver, Goliat, aviéntate uno solo para que vean, porque dicen que estás bien, güey. Dicen que el Goliat está bien, güey. Quiero ver si también él puede, pero dice que ahorita no. Y tampoco se bañan. ¿Ya ves cómo están los KFs también de pesado? Era el mascarita sangrada. Allá nos vemos con mi Bubas, Veladero, Puebla, Te habla que no pudo sacar una pija y sacó un marrazo en un dedo. El Goliat no pudo sacar una pija, pero sí se encajó el taladro en el dedo. Vas a pedir capacitación. Ya quiere incapacidad. La gente de Paz, Bolivia. José Trejo. El Paso de la Quenjidama. Came. ¿Qué, tornillo? ¿La pica? ¿Hasta dónde? Te van a echar aire. Dale una, dos. Primero. Ya llegó mi hijada Mireya. Ya llegó mi Chucky, los calcetines viejos. Ya llegó el Puma doble S. Sí, aquí andan afuera. Aguas con esa extensión, mire. Bájela, suena que. Chavos, ya están listos los tamalitos, Mañana nos vemos en Chimalhuacán, el día de mañana.
bañarme. Sí, llévatela, güey. Llévatela, güey. Llévatela, güey. Chuponcito, llévatela. Chavos, ya están listos a las 8 los tamalitos para que cuando salgan de chambear se vienen para acá. Inmediatamente se me vienen para acá en cuanto salgan. En cuanto salgan, arránquense para acá. Acá la doña Silvia ya está en acción. Para allá, para acá, para allá. ¿Cómo van a hacer? Van a salir con repro... ¿Cómo van a salir esos? Salir los tamales bien despechados. Despechados los tamalitos. Ya fueron a 3 chescos, güey. Mira, papá, la primera, mira, ya va la primera ronda, mira. Ahí va la primera ronda. Aquí está la primera ronda, mira. Mira, aquí está la primera ronda, mira. Ay, papá. Mira, ahí van las 2 primeras vaporeritas de atolito, Trucha, güey. Trucha, güey. Chavos, ya va la primera ronda. Ahorita. Es que las trae Chana, güey. Dile a Chanita que les dio una playera. Ya va la primera ronda. Vamos a poner unas 4 ahorita, ¿no? En total, nosotros, 60 luces, güey. 60 luces. Ya nada más falta saber moverlas, güey. 60 luces. Chavos, gracias a Dios, papá. Gracias a Dios, a la gente del sacrificio. Ahí la llevamos, mi rey. Pumba, ahí va la primera ronda. Déjaselo enseño al Pumba, güey. Déjaselo, te lo enseño, papá. ¿Quieres que te lo enseñe? Ahí te va. Mira, Pumba, aquí va la segunda vaporera, papá. Pero, aquí está la primerita, mírala, mi rey. Pumba. Ahí va, la primera ronda. En esta van esto es de puro azuquitar. Aquí están 2 ollitas ya de atolito, mira, mi rey. Mira. Pumba, ahí van las primeras 2 vaporeritas, mi rey. Mira, Pumba. Mira. Jordi, mi gente de Zacatecos, Tlaxcala. Y acá están las jefas. Las jefas ya preparando las segundas rondas. Mira, Pumba. Ahí va la otra vaporera, mira, papá. Mira, papacito. Mira, papacito. Mira, ahí está la otra ronda, mira, Pumba. Silvia, ¿cómo le vamos a hacer para el día de la boda? Tanta gente, Silvia. ¿Cómo le vamos a hacer? Tienes que arrimar duro, guacamayas, por si se acaba la comida, sí. Silvia. Sí, eso sí. Arrima durito, salsita, aguacatito, un extra, ¿sí me entiendes? Sí. Ya que se acabe la comida, Pues ya les damos botanas. les damos botanas, que va a venir mucha gente. Suegra, va a venir mucha gente, ¿cómo le vamos a hacer? ¿Cómo le vamos a hacer, suegra? Y mi gente ¿de dónde dijimos? Tenemos gente de Huehuetoca fabricando los tamalitos aquí en casa, A la señora Juanita que ya no le van a quedar ganas de venir, no la puse a trabajar. No, bien acomedida doña Juanita. Vino de visita y está en pura joda. Ay, papelito. Silvia, no me regañes de adelante de la gente, hija. Aprende a controlar esos instintos. De antemano sabemos que tú eres la que mandas, pero no me hagas quedar en ridículo. Chavos, pónganse las pilas. Así es que vénganse sin comer, Goliat. Que se vengan sin comer, güey. Sí, yo no he desayunado, desayuné medio vaso de tequila, güey, nada más. Vénganse sin comer, por favor. Goliat, el día de la boda no vamos a ajustar con la comida, güey. No hay pedo, que llevan una bolsita, 1 kilito de frijol cada Te está uno. bebiendo porque está diciendo que no te va a invitar. No, yo voy a estar antes por eso, güey. Así ya me encierro ahí, puro chile que me sacan, güey. Ya estando adentro. Ya estando adentro no me sacan, güey, que yo cuido los carros.
Aparte no puede porque le voy a regalar un chiquichá y su boda. ¿Le vas a regalar un chiquichá? Ese es mi regalo para Aviéntale un chiquichá, mi Ricky. Pero que no te vas a enamorar. Aviéntaselo. Dile, güey. Aviéntale un chiquichá. Sabroso. Suena el chiquichá. No es con música el chiquichá. Ahorita aventamos algo belicoso. Muévale, morros. Este sonido trae gente de Huehuetoca, de Toluca. ¿Y de dónde? ¿De dónde? De México. ¿Pero qué parte? Huehuetoca, papá. Donde se baila y se goza. En Huehuetoca. Guerrero Miss. Ahí va, Guerrero Miss. Guerrero Miss. Cucarachas, ¿sí sabes cuáles graves de ahí no se oyen? Sí, están marcados. ¿Cuántos? 2 y 2 guangos. 2 y 2 guangos. Ahí está Guerrero Miss. Mi Guerrero Miss. 100% que Guerrero Miss. Pero de corazón, Huevos, desde La Joya, Colombia. con el número 1 de León, Guanajuato y la queso. Cálmate, cálmate, cálmate. Hey. ¿Van a seguir la fiesta todavía? Sí. Deja ver que el Cuco te lo sabe, que te lo pase. Jordi, te llevo una playera, papá. Ah, Jordi, si eres de los chiquias, tú también. ¿Qué van a hacer? No se van a dar un chingadazo, A ver cómo le hacen para que se les quebre el disco, Mire ya. ¿De quién? ¿De? Pues dice Chuy que le dé. ¿Cuánto es? ¿Sabe? ¿Cuánto es? $3.50 no, vale. Vale como $3.50. Oye, pues van a salir más caros que hubiera traído la retro mejor. Espérate, ¿quién va a traer los refres? ¿Quién va a traer los refres? Ten pues, agárramelo, güey. Comadre, agárramelo, por favor. Sí, dale paro, llévatelo en la moto. Va a salir más caro estos que haber traído la retro. Ahí está el pirata móvil, comadre. Ay, tenemos gente desde Catecumbia, Ecatepec. Bandolero piratero. Se atascó el perrón en su mismo charco, valiendo martes de pizza. También está la esposa de don Felipe. ¿Dónde? Acá y de aquí, se está poniendo en el arbolito. Es la Joya Colombia. Aguas, chino. A ver cómo se le quebre el disco. A ver cómo le hace. Con cuidado, güey, Esos disquitos, aguas con esos disquitos. Ah, chino, oye, pues sí sabes cortar, chino. Chino, sí sabes cortar discos, güey. Ahí lo hacemos de todo. Eres todólogo también. También eres todólogo. Ay, así sirve la puerta, güey. Sí sirve la puerta, güey. Ahí está, ya no vas a batallar. Ahí está ya, chavos. Por ahí entra aire también, ¿no? Sí. Va que va, chavos. Entonces lo que sigue, dijo la güera. Nicolás Romero. Goliath. Deja ver si ya está la botana. Ya les voy a dar mi número, porque luego los andan engañando. Fíjense bien, morros, yo creo que ya mejor voy a empezar a darles sus contratos, para que no los engañen. Todo el que tenga este papelito,
Es señal que sí es cierto mi contrato, porque no, luego se los andan engañando. Firmado y autografado por Sonido Pirata, para que luego no digan, no, es que fue por mensaje, no, es que por el Messenger, no, fue por el WhatsApp. Ya se les va a dar su papelito de estos, Pusieron a chingarle a Jenny Rivera. Pusieron a chingarle a Rey Rivera. La contrataron, ¿qué? ¿Una media hora, una oreja? No, ya llevo una Y hora. vete a comprar, Juliana, vete a comprar una parrilla grande ahí. Tengo parrilla, ma. Por eso mandé traer el tanque. ¿Eh? Ya mandé traer Ya con eso, se vienen al rato.